السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا، يا رب دايما تكونوا بخير. هنشوف مع بعض فيديو جميل جدا لانبهار سائح أمريكي بالأسواق والأكلات المغربية المتنوعة وكرم المغاربة معه. اتفضلوا معايا نتابع الفيديو وبإذن الله هنعلق من خلاله. Morocco and its food are a cultural crossroads between Africa, Europe, and the Middle East. Between the original Berber desert tribes, the invaded التنوع الجميل طبعا يا جماعة في المملكة المغربية اللي كل زوار العالم بينزلوا المغرب عشان يتمتعوا بيه، من أكل بقى ومن تراث ومن عادات وتقاليد ومن مدن متنوعة ومناظر خلابة ومن سهول. يعني موسوعة يا جماعة، مهما أقول والله موسوعة. I'm heading into the Atlas Mountains east of Marrakesh. We're heading for an ancient Berber village, Tamalelt. And when I get there, I'm looking forward to meeting a famous Moroccan chef. He's going to show me where he grew up, and we're going to enjoy a traditional meal with some of his old family friends. Chef حتى الصحراء فيها جميلة. Berber tribe and grew up in the desert. He's passionate about the culture and flavors of Morocco. So I'm looking forward to cooking with him and meeting his friends. All the villages here come one time a week for this market. Everything looks great, eh? And everything is grown locally. So what are we going to make with these? We're going to use them for the couscous. To make couscous? For the couscous, yeah. For the beans and tomatoes, we're going to use them for tajine. Tajine and couscous? Tajine and couscous, yeah. Do you have to buy the couscous? لا يا جماعة لازم نقف هنا. شايفين يا جماعة أول لما نزل طبعا الأسواق المغربية أسواق بسيطة جدا، بس بتقدم لنا يا جماعة أجمل طبعا أنواع الخضار اللي هو طبعا جاي عشان خاطر يعمل الأكل المغربي يا جماعة ويتمتع بيه. في تنوع رهيب طبعا في الأكلات المغربية. هو هنا نزل السوق يا جماعة وبدأ طبعا إن هو يتجول في السوق عشان يجيب طبعا الخضار اللي هيعمل بيه الأكلات المغربية اللي هنشوفها مع بعض من خلال الفيديو. بصراحة فيديو جميل جدا، ودايما يا جماعة كل السياح حول العالم سواء عرب سواء أجانب بينزلوا دولة المغرب عشان يتعلموا أكتر من العادات والتقاليد بتاعتهم ومن طبعا الأكل المغربي المتنوع حول العالم. نكمل الفيديو مع بعض. Everyone here they make their own couscous. Really? Yes, Excellent. on their own couscous. Cilantro too. You don't need to touch it. You just. Oh, that's beautiful. That's some of the strongest smelling mint I've ever come across. Michael, we're gonna get some some potatoes. Batata, you call them? Batata, yeah. Batata. Let me bargain with him. Yeah, okay. في انبهار كده يا جماعة، هو مبهور طبعا بالأسواق البسيطة دي. No, he said 100. Yeah, because I'm tall, huh? Yeah, you have to bargain with him. Maybe 40 for this. قالك 40. No, 20. قالك 20 بركة عليك. 20. He said whatever you like. Whatever I like. You know what? I like the first price. Thank you. 100. أنا جاي. Fresh lamb? It seems odd to see raw meat in the desert heat, but it works because most rural families don't have refrigeration. Their meat is killed, cooked, and safely consumed all on the same day. Very fresh. They kill it this morning and they bring it here. شحال كيلو بعدا شحال كيلو? Look at that. It looks like he made it himself. Yes, Daddy made it here. He did make that. That's a heavy knife. Yeah, let me try one. شايفين يا جماعة أهل المغرب الناس الطيبة، الناس كده يا جماعة اللي فعلا اللي احنا مفتقدينها الأيام دي. الناس واقفة حواليه يعني مساندينه، بيعرفوه ايه اللي موجود وايه يعني اللي هو يجيبه، لأنه هو طبعا عايز ياخد التجربة ويجرب الأكل المغربي. فهو يعني زي ما يكون حابب يا جماعة إن هو اللي يعمله، هو اللي يطبخه، يعني هو اللي يصنعه. فواقفين جنبه بصراحه. شايفه كميه حفاوه من الناس يا جماعه، ترحاب طبعا لكل الزوار. ناس كده طيبه فعلا. شفتوا يا جماعه الناس بتاعت زمان، الناس الطيبه اللي هي بتبقى على الفطره اللي قلبها ابيض من ناحيه الناس دي. الناس دي فعلا احنا في الزمن ده مفتقدينها، لان انت تروح اي بلد يا جماعه يعرفوا على طول انت سائح بيستغلوك والله يا جماعه. بيستغلوك مثلا ممكن يطلبوا منك مبالغ كتيره جدا عشان خاطر ان هم يتجولوا معاك في المدينه، لكن الناس واقفه جنبه ومسانداه وبيعرفوه طبعا على مثلا واحد حتى في اول الفيديو قال ايه ده بيتعمل منه الكسكسي اللي هو انواع الخضار لما كان طبعا بيشتري البطاطا. نكمل الفيديو مع بعض. Those fingers back. Tell him it should be 250 because I did all the work. قالك خصك تنقص له النص لأنه هو اللي قطعه. He said you have to add. شايفين كمية الحب يا جماعة الناس. ناس طيبة جدا. Okay, so why don't we say 350 then? Okay. The price he asked for. Yeah. شكرا. The market had everything, including a traveling spice. خلاص بقى يا جماعة هم اشتروا احتياجاتهم من السوق، هيروحوا بقى على البهارات المغربية يا جماعة اللي هي أساس الأكل.
A little bit of cinnamon, a lot of cumin. Look at that. We're gonna get just a little bit of the ras al-hanout. Al-hanout means the head of the shop, means everything in a spice shop. Oh, look, I can't wait to smell it. Mmm, that's very nice. This for me is one of the things that I came to Morocco to see. With a trunk full of fresh local ingredients, we headed back out into the desert to the traditional Moroccan home of Lassen's family friends. Thank you for having me. Abdullah. Nice to meet you. Hi. Thank you. Thank you. It's time to get أهل المغرب يا جماعة، أهل المغرب الطيبين. شفت كمية الترحاب يا جماعة للناس. But first things first, when you're invited into a desert home, you're always welcomed with traditional desert hospitality. الشاي الأخضر. What do we have here? Is he gonna prepare the tea, the mint tea? In front of the guests. On front of the guest. مرحبا مرحبا بكم. We're gonna put mint and sugar. That's a lot of mint. That's good. Look at this. سكوات. Squat. Sugar. It's not just having tea. No. People have a conversation, talk about the family, about the Sure. children, Sure. about life, about إيه الشعب ده يا جماعة؟ إيه الشعب العظيم ده؟ شايفين يا جماعة أهل المغرب مع الزائر عاملين معاه إزاي؟ يعني ما فرقوش معاه، يعني مش مع العرب بس والله، مع الأجانب كمان، ما فرقوش معاه عربي أو أجنبي. هو الكرم ده يا جماعة غريزة في دمهم كده. شايفين الكرم عامل إزاي؟ الناس قاعدين وبيضحكوا وقاعدين ويعملوا شاي وناكل أكن فعلا واحد من البيت. إيه الناس الجميلة دي؟ يعني واحد بينبهر كلنا يا جماعة لما بنشوف فيديوهات من النوع ده. نكمل الفيديو. about the animals, about Yes, everything. about everything. Everything. أين كيسافر كيدين الناس المكي يعني. شوف كي غير الناس ندي. This is my first food experience in Morocco, and it's simply mint tea, but it's a lot more than. وكأنه عايش معاهم من زمان، خدوا على خلاص على طول. Enjoying themselves, giving each other a hard time a little bit, having some fun. ده اللي بيميز يا جماعة الشعب المغربي والله. شعب عظيم كده، بتحبه على طول، تبصوا له تحبه على طول، حب من أول نظرة. How many are we cooking for? Like 20 people. So look at that. Does that ever smell good? Couscous! Morocco is world renowned for its fresh الكسكس ده يا جماعة، الكسكس المغربي اللي موجود في كل سفرة يا جماعة، سفرة مغربية. Mysteriously, all of these flourish in a desert culture. هو طبعا كان مبهور بالأكل المغربي. With my friend chef Lassen Bouki. Michael, we're gonna start with the tajine. While the tajine is cooking, we're gonna make the couscous. Excellent. Tajine is the name of the distinctively shaped cooking vessel and the stew-like dish prepared within it. الطاجين طبعا حاجة يا جماعة موروثة عند المغاربة، يعني مهما يا جماعة تعددت الثقافات ومهما مر عليهم تاريخ وزمن كبير جدا ما بيقدروش يستغنوا عنه، حاجة كده من تراثهم متعودين عليه فعلا. Al-hanout is uniquely Moroccan. It sometimes includes 15 or more distinct flavors. الأكل بتاعهم فيه ميكس رهيب كده. Is this saffron? Yeah, this is ground saffron. تحية طبعا يا جماعة للمرأة المغربية العظيمة اللي بتقدم لنا أكلات عظيمة ومتنوعة. In the desert, that would require too much precious fuel. You don't need each time to see and look how is it. You just like cover it. That's it. The shape of the tagine pot evolved to reflect the limited resources of the desert. I have a tagine just like this at home, and I use it all the time. But one thing I never understood is what this hole is for on top of the tagine. Mine has one just like it, and apparently it's for. هو طبعا منبهر يا جماعة من الطاجين المغربي. والله مش هو بس يا جماعة، كل اللي بينزلوا المغرب بينبهروا بالأكل المغربي. الطاجين ده احنا كنا بنسمع عنه يا جماعة بس ما كناش طبعا بنشوفه ولا بنعرفه. The water simmers and rises into the cone where it quickly condenses and rolls back down the sides into the food. The water constantly cycles, so the tagine doesn't need stirring by a busy cook. الأكل أصلا يا جماعة اللي بيكون معمول في الفخار بيبقى له طعم تاني فعلا. ده الكسكس طبعا يا جماعة، لأننا عرفت مؤخرا إن الكسكس بيتعمل من 7 أنواع خضار، يعني ما شاء الله تنوع عظيم. الكسكس ده يا جماعة بيجي الأجانب فعلا عشان يتعلموه في المغرب. أنا شفت والله فيديوهات كتيرة جدا إن الأجانب بيتعلموا الكسكس بيجوا عشان يتعلموه في المغرب، عشان طبعا يصدروه في الدول بتاعتهم. Some water has been added to it, and we're now sort of rubbing the flour in such a way that instead of having one giant ball of dough, we have a whole bunch of tiny little ones, and now we're sifting it. حقيقي الناس جميلة وطيبة. الطيبة دي يا جماعة، أهل المغرب طيبين قوي كده ليه؟ البلد دي بتتميز فعلا يا جماعة، بتتميز بأهلها الطيبين والكرماء.
In the desert, couscous is also very efficient. It's made with minimal water, and it's cooked with minimal water. So we're making a lamb stew here. Yeah, here. And as it boils, the steam goes through the holes. The couscous is here. Yeah. And that's what gives the couscous its flavor. الله يا جماعه، الله على العظمه في الاكل. The Tajine is simmering, the couscous is steaming, and I'm standing on the roof of the house. I find this house quite fascinating, actually, because from a distance, it just looks like a sort of big block house in the middle of the desert. But once you get inside, you realize that it's a system of courtyards. The family lives up front. A vigilant dog on the roof keeps watch over everything, the house, livestock out back, and an oven. And all of this in the shadow of the Atlas Mountains. ابسط الاماكن اللي موجوده في المغرب برضو جميله، يعني شايفين يا جماعه منظر الغيوم Bon appétit. لوحده رائع. الواحد كده يقعد يستجم كده، يجيب كرسي ويقعد يستجم في المنظر الجميل ده. What a flavor. And the spices. Very rich. Fill your mouth with the... Incredible. المليح حراقه شويه يعني This is سبايسي. one of the most flavorful things I've ever eaten in my life. Perhaps the best part of this experience is how communal. لا والله يا it is. جماعه بصراحه الفيديو We're جميل، all بامانه sitting here الفيديو جميل. together, Yeah. enjoying this and sharing this food together. This is very special. Couscous, couscous. This is like we did in Jordan with the mansa. Form it into a ball, roll it around a little bit, get it nice and tight, and then without touching your mouth. Yes. That's it. Like that. Not bad for a beginner, huh? جاب. This is the first time that I've actually eaten fresh couscous. It's got tooth, but it's al dente, like good pasta. It's really good. The spices, again, the spices. Oh, thank you to the family for inviting me to share this. You're welcome. Thank you, everybody. نشكر بزاف. نون صحيت نون تنميخ نون. شكرا. مرحبا Thank you so بكم. much. مرحبا. الله بجد يا جماعه، بصراحه الفيديو كان جميل جدا. تعرفنا طبعا من خلاله على الاكلات المغربيه المتنوعه والمتميزه طبعا، واللي بيجيها مشاهير العالم من جميع العالم طبعا يا جماعه عشان يشوفوا الاكل المغربي والمتميز بكل تكاته وحركاته. وكمان شفنا يا جماعه كرم المغاربه اللي موجود في كل مكان. كل واحد بينزل ارض المغرب يا جماعه بيشوف كرم جميل جدا وحفاوه طبعا من اهل المغرب الكرماء. ده كان فيديو النهارده، تحياتنا لاهل المغرب على العظمه اللي دايما بيقدموها لجميع الشعوب العربيه والاسلاميه، وكمان يا جماعه بيقدموها لاوروبا وجميع دول العالم. ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. اشوفكم على خير باذن الله فيديوهات جديده، مع الف سلامه لحضراتكم.